o le alofa e whawawau. Ona o le pule ao i le lalolangi e iai lea i le atua nā o ia. E a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono o le atua o se tofi pa ia tu ufasolo. Lo mātou watua siri e se, mātou te whatangi sia i le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga, mo le whasili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamai o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalolangi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou wangasala. E peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e wangaleanga mai ia te i mātou. Awa foi e te taitaina i mātou ai le whaoso o songa. A e la vea i a te i mātou ai le leanga. Awa e oulo mālo ma le mana. A toa marivi inga e whawawau lava. Amen. Fastai dan baida. O te whasilsilatu a matalia nei tau alumanga le fono au au whaitu la fono. O te toe whatalo whatu pa ia o le Palemene le nei tae au. I le fiola o fionga i le Palemia o le taitai o le balo. A fio minsta o ka peneta. Whapea foi a fionga i minsta lango lango. Mamalu mai foi le aitu o le maota. Le fia o le taitai o le tua ngai, ma sui o sfono uma o le tātou Palemene, ma alor soifua manuia ma le langi e mama. E toe fia a fea lava i se upu whawhitai i le tae au o sola ma le whamoe moe, sa o tātou alo whaiva i ai. Ma alor whawhitai pa i o le Palemene, le whaamau popoina o le tātou mawhitanga te talo. E le aise isi mea e mawai lo tātou so swani. Wana o le atua lava, e mauailu ta mau ainga i le poto, e awanga lima ai lo tātou vala awina. Ma lo whawhitai, o te whawhailo ai atu i le awhio mai o sui o matanga ruenga, whalapo tonga tumaoti o lo tātou malo. Whamalo le usu le nei tae au, i lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Samoa, malau whaafonga tāpua i mai, i o tūlanga whaalupe lupeina, i o paia whaale tala lelei, o mamalu whaale malo, o usa ma whainga whaale anganu. O paia lava ia wā ainga matama, o tama fo i ma ainga. Le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le vao whonoti. Tainane fo i whaafonga tāpua i maia na i o tātou uso i se sae. Le fio o kovana sili, ma le kovana lutena, ma lo o lua ka peneta. Fio o presidente o senate, ma senatoa o le maota maualunga. Fio o fonga fitalai, ma sui faipule o le maota o sui.
Fio le whamasino sili ma le mamalu o le whamasnong. Fio le whailau tusi o mta upu tau Samoa. Fio le whaipule o le Konekeresi o le sui o Amerika Samoa i le Konekeresi i Washingtoni. Pa ia lava ia wale a fio whasuanga matama mtua, a fio whatui mawhtalainga i toto, mātou te whatalo whatu i le neita e au fau. Ma lorso i fua manuia, ma le lange mama. Talo sia ia le alofa o le tua, le alo whaiva o le tātou maota i le nei aso. I awali tia mea uma i le taitainga lona nganga. Manuia le usunga fono al Palemene i le neita e au, ia whapea fo i le tapua inga a Samoa. Ma le lenga mai le ao le valo. Tusi mo le fonga fitalai. Tusai ma le mtau pe limas fumareiva o le whaavai o le malo tutu atasi o Samoa. Wa o tu ina atu nei le malienga i le fono au fai tu la fono. E nā te ilo ina ai le tulafono tau whaofi ua whaalia i nei. Tulafono tau whaofi o teuteunga o aiainga ese, ave esea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo, luafe luas furumalelima. Tu ina atu lo nei lima i le nei aso se furumalelima o Tesema, luafe luas furumalelima. Sainia, tui malea li whano vale toa sualau vile lua, o le au, o le malo. Isi whasi silanga al whongfitalai. Whasi silanga o le awanoa i tutonu o le whono au whai tula whono. O te whasi silatu, mo le silafia e le Palemene, o le aso ono te sema luafe luas funmalilima, na o tau lima ina ai le tusi whamaonia o le lipoti, o le whai unga le whamsnonga mawalunga o le aso lima o te sema luafe luas furma le lima. I le taro sanga tau palota o le tumalo palota o sa whatatas. O lea ua wanoa i nele no fo le tumalo palota o sa whatatasi i to tonu o le Palemene. O le tae o nei, ua mai a whatauto ai le a fionga le minstar mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. E sui tulanga ai le a fionga i a Honorable Seve te i fui maono, o le sa tau aveina le nofoa o sa whatatas, ma le tofi minstar o le mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. Saunoanga o maliu. O te whasila tu le paia o le Palemene, le tu malo ai o le tō whaia alo, fuli ta veu i le aso luas funuma le lua o Novema, luafe luas funuma le lima. O le tō wha alo, fuli ta veu na filifilia ma whatautō e avea masuyus fono o le Palemene, mo le tu malo wha whanga o ano a masasae, i le paia inga lona se furuma le lima, a le Palemene mai le tausanga lua afe se furuma le tasi, se ia o le lua afe se furuma le ono. Sa tō fia foi o ia vea ma minsta lango le mtanga luenga o tupe maua. Sa ngalue foi o ia inisio komiti wha Palemene mai le tausanga lua afe se furuma le tasi, anga i le lua afe se furuma le ono. Ma sa avea ai ma suis fono o komite o tūlanga alo ia, ma mio tau aloa, ma le suis fono o le komite o le soifua ma aloloina, ngā luenga tau le vāwhea alo ai, ma tā upu tau loto i fale ma tina e o awhio anga ma anga so tai. O le tō wha alo fuli tā veu, o se sui o le vaenga wha upwhai e pui a ia te tau a tangata, le HRPP. E ave aile nei avanoa tāua e whai aile leo le whonga whatalai, ma sui o le Palemene mo moli atu ai wha mai senga, ma wha maa whanawhananga i le awhionga i le wharetua, o le nofua alo, o ainga, o le awhioanga ma le itu malo, o na o le mawhtanga motusia ma le awhionga i le sui mamalu,
ua vala au i ai le tua. E ala i le malanga a le maliu ma le oti. E tūsawanga masani o le tātou maota nei, o te vala au atuai ma le anganga maua lalo le paia o le Palemene, nei o tātou tūtula i whaatasi mau, mo se minute se tasi, e whaeloa ilo tātou whaaloalo le awhionga le sui mamalu, ua whai i langi le wholaunga. An whaaloa. Whaftai, alala mai lalo pa i o Palemene. Tuina tu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolsfulu valu. Li poti fal tau sanga le pulengo tine i mung fa vlave tufa fosei. Mo le tau sanga fal tupe lua filusufa, lua filusfulu lima. Lua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolsfulu iwa. Li poti fal tau sanga le tanga lengo pisi nisi ala manuia malepa. Mo le tau sanga fal tupe lua filusufa, lua filusfulu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu. Li poti fal tau sanga le pulengo wafum taulanga. Mo le tau sanga fal tupe lua filusfufa, lua filusfulu lima. Fa. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu tasi. Li poti fal tau sanga fa putonga susuenga fasai nisi Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filusfufa, lua filusfulu lima. Lima. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu lua. Li poti fal tau sanga le official failo tusi le fono au fe tu la fono. Mo le tau sanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ono. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu tolu. Li poti fal tau sanga le tanga luengo ngā luenga tau la manuia ma te na el malo. Mo le tau sanga fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Fitu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu fa. Li poti le pule msu tusi awao i ngā luenga le ofisu e tusi Samoa. Mo le vaitaimi mua i anuari lua filusfulu lima. Se iau lia la stolsfulu iuni lua filusfulu lima. Valu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu lima. Li poti le pule msu e tusi awao i le telenga o ngā luenga le ofisu e tusi Samoa. Mo le vaitaimi i ulai luasfufa i a iuni lua filusfulu lima. Iva. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu ono. Li poti fal tau sanga le Palemene Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Sefulu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu fitu. Whamtalanga o tupe le malo mo le tau sanga fal tupe. Na wha iwina la stolsfulu iuni, lua filusfulu fa. Sefulu maltasi. Sa ro lua filusfulu lima pa fa, tu la fono fa tontonu le fa maoninga alo ia fa teknolosi, o tangata anu o Samoa, lua filusfulu lima. Fa lolo lo fiu. Tuina atu ripoti a komiti fa Palemene. Mua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu valu. Li poti le komiti o le vaenga tau le whawhialoa i le pepa le Palemene numero fitu. Li poti fal tau sanga le tanga luenga wa onga ta longa manganu. Mo tau sanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu iwa. Li poti le komiti o le vaenga tau le whawhialoa i le pepa le Palemene numero tolsfulu. Li poti fal tau sanga le tanga luenga tina ma tamaitai. Ati ne onu mafio anga maanga fsota. Mo tau sanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lima sefulu.
Li poti le komiti o le vaenga tau whawheloa i le pepa le Palemene numero 12. Li poti whaletausaga le matanga rengo le soifua maloloina mo le tausaga whaletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5 li poti le komiti o le vaenga tau whawheloa i le pepa le Palemene numero 10. Li poti whaletausaga le whaaptongo taui mo whalevelave whafosei. Mo le tausaga whaletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā ma le pepa numero 7. Li poti whaletausaga le whaaptongo taui mo whalevelave whafosei. Mo le tausaga whaletupe lua filusfululua lua filusfulutolu. 5. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5. Li poti le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa le Palemene numero 10. Li poti whaletausaga le matanga longo tiute mtupi maua mo le tausaga whaletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. 6. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5. Li poti le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa numero 10. Li poti whaletausaga le kampani valele le Polensia o lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways mo le tausaga whaletupe lua filusfuluiva lua filusfulu ma le pepa numero 15. Li poti whaletausaga le kampani valele le Polensia o lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways mo le tausaga whaletupe lua filusfulu lua filusfulutasi ma le pepa numero 11. Li poti whaletausaga le kampani valele le Polensia o lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways mo le tausaga whaletupe lua filusfulutasi lua filusfululua ma le 7. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5. Li poti le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa le Palemene numero 2. Li poti whaletausaga le ofisio foi numero whamauina mo le tausaga whaletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Whaloalo lo fio. Saunoanga wha le fionga i le li Palemia. O te tāpā ma le whaaloalo lau fionga i le Palemia mo lau saunoanga wha minsta. O te mua no whatalo whatu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le fono usu a Samoa i le nei tai au fau. O le ata oto ia le fiso mo na lau. Awa o le la au e tino i le toa o lo na malu. Na o lai Samoa. Tulauna le paia ma le mamalu maualunga o le maota fono i tia fau. Wa le fio la wafionga i le fafonga fetalai. O le wha o le Palemene, o le pā o le maota, o le nofoa e lufia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o walo na lumana i manuia. Fio lau fionga le sui fonga whitalai, fio lau fionga i le taitai o le tuangai, fio lau fionga i le sao na whapito, tai nane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemia, minister Kapeneta, ma minister Langolango. Patu lau foi le tapu ai mai, a wai tu tino whatau ngai le tatou whainga malo. Le fio le fionga il wham sinsili, le stene o wham sinonga, ali i matamaitai o le wham sinonga Samoa. A pai atu foi le mai mo mai, ma le tapu ai mai e Samoa o ao, Samonei matunu mamao. Pa ia whaletala le lei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Ma malu whale atunu, a wale pa ia i ainga ma tapau mwhale polu o tō finga. Pa ia wa inga ma latu tamatama mo latu ainga. Le usonga atu mo mapule i tu au ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O paia sa o ia ma paia sa tua fafafa Samoa ele ai sesi na te toe fua ale aleina o wa paia tu mau
mai le amatanga e o lava i le whaavavau. E tu mau pēa i le atua le viinga, le whaaftai ma le whaamanu, o maua le nei lau lau tā ua tātou te whiofo iai, mo tātou toi whisila whai i luma o le maota o le tātou atunu. Le whangalo ina fo i le tāpo inga tātou uso le motu sae o leu mai ana e whalupe, la ua whionga le whongwhtalai, la leto e asa le o ngā sami wa umanasa. E manatu o se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whaalala. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vai aso. Talu o na filfilia le whainga malo. O le whātua tua i le atua Samoa tasi, e tau ave le atunu. Sfuru tolu fo i vai aso, talu o na papatiso tātou uma le whaunga na tātou iai whatasi. Sa moli mauai Samoa atoa i o na vaenga ese ese. A wā le whaamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tausanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to'o ma tepa. A wā e mau le puao. E ma vai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le vi inga e wha fo i le tua. O tātou toi whei loa i le nei tai a manuia. Sa o tu ua le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa i linga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toi whisila whai i luma o nu, a ele o tu o nu. O mana tuai le nganga whalalo, ma le nganga lo ia, a ua whionga le whongwhtalai, ma le Palemene, whao ngāle nei awa noa tāua, e momoli a tuai, lo ua nganga whaaftai tele. O no outou whaibalo filima sa outou whiangai ai. I le lufi ina o le tātou talo le tupe, whangai o iai le Palemene, male malo, i le nei tausanga, male tausang fau. O awhi tā sa outou whiangai ai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, male tō whasaili. Ia vi ia le tua i mea uma. O li ai lau nganga whaaftei tele le ta ia i whale, le whainga malo. Lau whionga i sui Palemia, minister o kapeneta, minister langolango, ua tau lau o le whamoe moe. I tala whaasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea, o le sau wha iai se taitai o le malo i se lufi ina o se tala o le tupe. Ae tau ave sui Palemia o le lasi o le kapeneta ma le whainga malo le tala o le tupe. I ia le tua o i e moni e le upo le atunu e le o tuua ia tama Samoa. E le one tangata fo i le atunu. A wai tele la au le vao. A wai loa la au o ngā. Tala wha solo pito foi o le Palemene. O le urua i tala o le tupe le nei na pito i sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whai le no fōa le au tāpua i pe na tāpua i Samoa. Po mai le whala i atunu ma mao ma tatalo leo leoa. Ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauri liu. Ma o tō tō wha iai, a wale wha moe i whangai oi le tātou malo. Po whea naanga iai tū langa o le sairinga ngase sa u whenga ie. Ai vi ia le tua i lo na lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga. E pei o na tātou tau tō iai a wā le nei no fo inga.
Moli ai le nganga whaftaitele. E whaititia, whalemai au kilani Middle Moa sa o te oto ai, mo le balu vai aso. Sa o lato pui pui ai, ma vavai tulanga uma mo le whafoisia o lo malosi. Ali ima tamaitai fo mai. Iei fo inisio alo le tunu, le mawhai o na whaititia le nganga o le whaftai. Moli atu fo i le nganga whaftaitele sa moa i lautou te talo, ma lautou tapo i atu. I le uru fale atu, ma le uru fafo atu, o le paia, ma le mamalu le ufenga ulenga tutofi e le atua. Sa auto wasia ui fale mai, so se fata faita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wafifio atu. Ma avatu upu fa, ma whanawhana, ma upu fa la i au. Whaftai tele. Moli atu fo i le nganga whaftai, sa moa atoa, ta pau mainga, kalau polo tofinga, paulo mangafa, mae na lolo fatu, awale sailinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, ale tatou Palemene. Outo uma, sa outo ta talo mal whamaon, ia outo e tu lai atu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E iei fo i fe au tauemu. E iei fo i ma fe au whaaluma luma. No o atu. Au ia me uma, ua whale i le tua le manatu. O le tūta ua, sira mai le atunu. Le ua utoi fo i mai tau ave lo wala wina a wa Samoa. Mori le nganga whaaftai tele, le tātou whainga malo, e le ta iei whale, lau tau ngā luenga na whai. Dōrua sa se lua whionga i sui Palemia, pai ser ka peneta. O le tātou manu lau titau abelea, o uma na tātou tau tō i luma o le tua, ma le tātou tau tinonga na whai a Samoa, tau tua ina ia manuia le tunu. Mo le atuai le nganga whaftai tele, whaftai foi, o whionga il whailau tusi il fono, ma le sui whailau tusi, ma le tātou ofisa o le fono, e ala i lautou ngā luenga whita. Mori foi le nganga whaftai tele, tā ngā luenga uma le malo. O e sa autou ngā pātia le tapena ina o le tātou talo le tupe. O talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e ati na e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau a whiaunga le whonga whitalai, o le whainga malo whau le nei. O lo iai le tūlanga o le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhai oi. Wha i ua nei tau sanga e tau pure le matanga fia o le tau sang whau. Pei tai e o mai le so, e iai nisi o tū la whono. O leo mai tawina o leo tatia i luma o lumama ota o le Palemene. O nisi o tu la fono wala lata ina whai. O nisi o tu la fono o lo ta pena pe komiti wha Palemene. A le talo i lau whionga le whonga whatalai, e iei tu la fono o au talo sanga atu e toe whafoi uma mai tua. O na iei le talitonunga o le vaianga whai, male whai ngā malo whau, e tatau o na iei se fina ngalo. O le malo fau ma le malo whiwhiria i tu la fono umanei. Se i toe lau liliu, ma se i toe vavai, a whai o ngā tūsa ma tala whenga i pēr i tūlanga na mai ei mua, o le a whapena o na whai. Pei tai, o mai tau ina nisi o tu la fono onga. O te tupu ai nisi o mea tā tatou le mai tau ina, ma tatou fufuina. Mana tu le lau o whionga le whongwhtalai, tal sangatu mal fa lalo la ufiong al pelo tu fono ina ia to e fa se mai tua tu la fono ia o lau inatu tu la fono tau fa ofi mua tu la fono tau fa ofi teu mal fa vai no mele lua fe lua sfurma le lima lua tu la fono tau fa ofi el teu tu la fono fa nga palota lua fe lua sfurma le lima tolu tu la fono tau fa ofi
O whatuina le restala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga, tau no ngā tupe luafe luas wha. Credit Information Registrar 2024. Malelo na wha, tula whono tau whaofia teu tengol tula whono tupe teu whawhainga luenga, mai whafo luafe luas lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga malafa moe moe o la wafionga il whonga whatalai. E onga nisi o tula whono nei. Mai se lava le tula whono o whainga palota. Ai sea, o tātou vāvai pēr i a tāta whasia nei o tula whono nei. Wa lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa. Pea mai a taimi o whainga whirwhilinga le atunu. Ta mata mau, ta musu e vai atu. Wa umana whatau tō i luma o le Palemene. O uma foi na whatau tō nisi a vea ma minista peitai. Ua leo lea. Le foi sa sirsila la ufionga nei le tai ao. E le tau ngofie le whirwhilinga Samoa. E le tau ngofie fo le whirwhilinga le whainga malo. Ai sea, ua uma na whaau me uma i le whina ngalo le tua. O uma fo ina iai le whamanuia Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai, o tātou vāvai le whete na i o mawhauwhaunga e whau ai tū la whono. Male whauinga ina e whamsinonga. Toi whasolo muri mai tū la whono le neo whainga palota. Sei o tātou lau li liu le le iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei i tai ao nei. Wa na o a whono na mele ai manu. Ai a le tai ao le nei. O uma na whaula le tu malo. O uma na ave le whaalo alo le malo. Ai a. Wa tātou stai il whamsinonga, ona tu la whono na whau atu i nei. Ato ai manisi o tu la whono e teu teu wail tātou whabae. Tā ua, le langona, ma le manatu o le whainga malo, se i whaato e se e mai tua e se i toe lauri liu ka peneta. Po ua lava haia inga ma whabae, e leo leo ai le tu la whono le nei. Ina ia malu tō whinga Samoa. Ma ia malu foi tō whinga al Palemene. Ma ia malu tō whinga al kapeneta. Vea nei awa noa tā ua e mamoli atu ailo ua nganga whaaftai tele. I le sa vea ma minista al kapeneta, te tonu ar sifurulua vai aso. Ia fionga ia napu, seve, te i fui mono. Talo fai, le whaatua tuanga, le whaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe mo lo tu malo. Peitai, ua mau ese tu tuila maape. Te siri fo i Samoa po le alto whao iai le ainga sa tu mafono. O le ale loa se wha matalanga le ngai whale upu. A e tomu le whaaloalo to whinga na whai. Hui o lea, alofa ngia le tua ia maua pea lo loto tele. Ma lo malosi, te patau la iai e toi oso le la, a wā le whirwhilinga mo le lumanai o taitai o le tunu. Pēfo ni awa no taua, mo le atuai, le mātou whaftai, ma le whamalo, i lau tō whalingo amatua. Welcome to the family of Cabinet. Kia mai matala mai ao. E le ai se tautua e aluarufua. E le ai se maa e tongi whātoa e au noa ma le sila whanga le atua. Iau whaibalo filima sa e tautua i le atunu u fia o tausanga. Tari le atua e vea oe ma pou ar kapeneta. A wale pisuia inga ma le fionga ia napa. Se fululua nei o masina lau whaafonga mai, se fululua nei o vaiaso lau whaafonga mai, Samoa le atunu pele. Sa whanga solo ai tau ulumanga, o ngā luenga minista taitasi to tonu, o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo. O le meo te fia tau atu Samoa i lau whaafonga,
e te le galuega e te tau ona fai e tele lui tau tele faafitauli tele mataupuupu mai manaʻomia ai le tutū faatasi o le palemene e mafaiga malo auā le lauliliuina o mataupu mo le faaleleia o le tatou faiga malo e lē laitiiti le galuega o feagai ma minista taitasi o uma na tuumatamaga galuega e alu tagata ia e vai lona loto i fale ma lona siusiomaga ona lipoti mai lea le kapeneta ma le palemene o le a le mea tatau ona fai mo le faaleleia ma le faaleleia atili o tatou galuega o nei mea uma lau afioga le fogafetalai e lava o tatou upu tamua e leai se mea aʻe ma le manuia pe a lē maua le galulue faatasi ia manaʻomia le mālō le lalago o le atunuu ina ia o latou malamalama fai valofilima ma tulafono o leu faatatia atu mo lenei 5 tausaga ia malamalama le latou matafaioi e ala i lo latou tiute faapule mamalu alii ma faipule tautua ai nuu ma fioaga taitasi ina ia o latou silafia lelei le matafaioi tauave masani ai Samoa o le alea o le pule ma le alofa o le pule ma tatau o le pule ma le faamaoni o le pule fainuu lelei ma lufilufi mea lelei auā le atunuu faapena foʻi le ituvai o le tala lelei te talo ma le agaga faaloalo le faafofoga mai e le itu faaleagaga e lē sopo le tai le eleele ma sopo le pule ao le pule pō ua o lau lea matafaioi peitaʻi ua tatou vavai nei iā tata fasia o faafitauli ua oo mai i le atunuu muamua o le maota gasegase ma toʻatua ma le ofisa o le soifua malōlōina paia o le palemene te lē le galuega e tatau ona toe faatino ai seā ua tatou vai le faasolo le maliliu o le atunuu fano o le atunuu ma tatou vaavaai i le ave o tatou tagata e kogofiki mai fafo ai seā ua lē malu o le tatou maota gasegase ua lē lava le auaunaga ua lē lava fualaau ua lē lava masini ua lē lava mea sa tautapena 2 tausaga talu ai taimi lenei ua lē taumua alo o le tatou malo ua agaʻi e suʻe se fofō i se taimi lata mai i totonu o le 12 vai aso talu ona matou tulai atu tauave le galuega o le soifua malōlōina o le faamuamua tupito lea le tatou malo se lau 7 miliona tālā le tupe ua faagaga i ai peitaʻi te lē le galuega e tatau ona toe matimati ma toe faatulaga ma faatonutonu ina ia foʻia faafitauli uma nei ua feagai ma le faiga malo lona lua lauafioga le fogafetalai ua tatou iai nei taimi maaleale o le ulu fale mai o le fualaau faasaina palemene e matautia le ogaoga le mea ua tatou oo i ai le afiaga o le atunuu i fualaau faasaina tai aso na tenei no usainia ai le pepa e faaupega leoleo ini suʻesuʻega se 7 na fai lipoti na oo mai e matautia le loloto le mea ua oo i ai le fualaau faasaina i le atunuu ua ulu fale i aiga tamā tinā fanau tamaiti aʻoga ma totonu o le aiga i lipoti ua mai e le ofisa o faamasinoga afe 2 tagata ua faaletonu ma faufau a o tulaga i le afiaga talofae ua fai ai ma le faasokoma ma le faakomolo ua fai ai ma fale talitane
ma wo ai tulanga uma so se taimi e alu ai se o se whainga e mau atu ai ma whanau teine la iti tono whale o la tau nei. O le mea sili na whanau noa e iai ma fianga o e o lo whainga luenga le malo. O le lo loto o le nā o le whaafita auli o leo wa tato iai. Leo tau mwhai atu nei o fiso leo e tau whaatulanga. Muli nei, 5 miliona le tau o leisi mena mai lua aso taluai. Oba male miliona le mena mau male male valele. E su e atu. E le ai ni me whainga luenga le tiute va ai ai me ia. Ni ngā luenga le nei. Ka tau na whaatino sfulu, tolu sfulu tau sanga taluai. Lea lau sa unei le mea mal whaafita auri le nei. Ua olo pala ina ai le tātou atunu. Ua sāwa bali mai lava ua pū lea la tau whaafita auri. Ua whaatonu le official tute. La tau te au maia uma masini ese e whai ai me nei. Ua abe fol whaatonunga malosi leo ma tute ia o tau mata ala. I le tūlanga leo ua tātou iai. O se whaafita auli onga lea o tau nuu iai le tātou atunu. Ai peo no whai atu. Mea nei, sa tatau na whaatino, i le se fulu, luas fulu tau sanga taruai. Se manuea, e le toi whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei. O ai le oe whea ngai ma menei, o alo ma whanau o le atunu ua wha upenga. Ai sea, pauleo le ala e sefe ele lato soifua. O le whaafsa ngai mai lato ne wat kiliva. Pe o le kiliva ngore suka le lau whasaina. E mau atu ta vale tumu i whanga. Tumu i whalau whasaina ma mea ese. Pa iai o lau fionga le whongtalai ma le Palemene. O se matafa yo yonga onga mata ngā au leanga. Wa o mai tato watunu. Nea so nafi. Ta matou whelo iai, sui nuu, sui tina umo nuu i Samoa. Male tatalo. La lango mai wha moe o le lawe ina o Samoa i whala au whasaina. O le talitonunga wha vae lea o le Palemene. Tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whai pule. O loo iai le talitonunga o le malua papa leo Samoa. O loo a fion papa au i tu malo lima su tasi tai toa tasi umo le tunu. Pei tai, wa tātou wa ai nei. Ia tāta whasia o le me le tupu le taulanga e le mawhai e leo. Na o lātou o na fo ia na tāupu nei. Tāpena ai le tātou whai ngā malo. I le tūla fono o pule o nu, Village Fono Act. O le amatuata pena fo i le nei tūla fono. E ave le malo si anga le pule mamalu ali i mawhai pule. E ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumanai. Whasolo ai ai ngā uma. Tūlanga o le au whainga luenga le malo. E o lava ili i mamalu le malo. Ina ia whaia uma suenga. Aua ne iai sesi e whainga luenga. E lua ngia le mawhau ma le langona. I whala au whasaina. E o fo il tātou Palemene. E o whionga le whongtalai. O la whatulanga le aso e whai umai test mu mo tātou o le Palemene. I le tūlanga tāla whengai. Ia vai mai le atunu e taula mua ia tātou le puipuinga o le mene nei usau. Ma whau i folava, loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia te oe, ma loutou lua, ma lau whanau. Na e sila le ia afianga wae le whatasi pēo tau whanau mautou. E le teime oa ia onga, e foi me wheo iai. E iai leo le talitonunga o le malo si anga e tatau na whaatino. Tauna li poi whatasi e le tātou Palemene. O i nei e whawai tūla fono, mo mea onga e tūla i mai e puipui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nae, lau a whionga le whongtalai, pi ia le tua.
Lo iai pela na whamanianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima. Whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pea le au whaasoa le tua mo Samoa. A e ala na atoa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o na utautalai. Ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo se o me whaitele. Angau le pole iel to tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tuetu mai te tonu le finangalo le tunu. O le alme whai tātou teitai. Longo le tunu o mea nei, o mea o tau. Feel the ownership. O mea uma nei e whai a wale tunu mo le manuia. Teitai, o le anganga ma le wha moe ia malama Samoa. I le tau manuo, ma le tau wala au, o le whainga malo i le ao ma le po. Samoa, o le tatou wala fua lea. Samoa, o tatou whainga whaavai fau ia. Samoa, o tatou fuafuanga ia, manu i aitu malo, manu o matangata o la umai le tunu. Peitai, lau o whionga le whangaftalai. Sa nofo lava ma maitau. Se fulu lua nei o vai aso. Ai ava ai le tulangolo i le tunu. Ele o toa fina ngalo la o fionga le whangaftalai. Ai sea, le tau mo whai atu le malo e whaapura na whainga whaavae, maana ngā lua ngai whai. Alal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua i ma losi fo. Te tūlanga o le fuelo ulu. Ai mai se o mafuri ma tui ma manao. Ma fa la vea ao. E ma fa wei le tunu. Po fe e ala fa longo ia. Pe fa longo le lato malo na filfilia. Pe fa longo ia i lato o lo faya pea le fau malo. Ma lato o lo anga i mai e fa sangatau i fa iunga ale malo filfilia. Iae ma le mamalu maulunga la ufionga le whangaftalai e mai se le Palemene o Samoa ua tau i le ua le ono sai ma ua sila fie le atua le nau ia fi le mu le tunu peitai ua leo lea la uva ai whateita e puna whanau pea ma tupu la ia pea upenga ta whailangi ma latou o loo whaia saunoanga e whaasanga tau i le atunuu, whaasanga tau i le whainga malo. Paua leo lau whamanatu. O ai le pule na mai a tātou. Samoa. O ai na whiriwhiria le tātou no fo inga. O Samoa. Alal mele mai tau li tai aole nei. E mafua atu i nei tai o le Palemene. Le tau whaase se o le atunu. Atu ai lea lau fionga le whangaftalai. A tonu a tatau na whaise fuafuanga. Liu le tō wha. E fo i e tau mwhai e whaasa o sao atu leu whai newspaper ma la tau. Whaasala launga se se. O lo lima taitai ina se se e le fina ngalo le atunu. Ma tau se se ina ai whai unga le malo. Ma tau sala ina ai leu whai ngaluenga le malo. O lo tau ma whai le lato ngaluenga. Awa le lumana imanuia o le atunu. E pa ia le Palemene. E whaafonga mai a Samoa. O mawai le aso na tātou whatau tō mai. Mala upu na whai atu. Kina ngalo fo i leo le whai ngā malo. Tu mai o tō wao. Tu atu o mātou lima. Wa se ele vā o le atunu. Tātou ngā le due whātasi lo mo le lumana. Peitai, o le mai tau. Ua le o lea. Manatu ai, a ele i whaai uina le fono le nei. O te tūla i whaasila le fina ngalo le malo le ua tapena. Wa manatu e le ai lava seisi vaenga e te tau o na tapa iai. A wafo i wa umma le whatamari. Wa umma le whaaloalo. Wa umma le whawhale upolu. Wa umma le whale ainga. Wa le ai seisi mea o totoe. Paua o lea.
Mātou te leo no nofo atu i nei o mātou. O le mātou te no nofo atu i nei o le whiwhilinga a Samoa atoa. Tu ia lau mātou tangata langa e whaina whaangalo ma whamangalo. A o le atu nuu, malona puipuinga o lona tamalianga, malona mawalunga ai maise lona tau aloa. O te loa te tau na whai. O whaatonu inai, tamaita ilo ia sili e ta pena tūlanga uma. A wala whal tū la whono, mo i lato, o lo lato fō ua al malo. E ala i whaupunga, o tala, o upu, o whai, o whaleanga, tau whabalea. O ta tau na tilo le malo e tau na whai. A le mea sili mal whanonoa. Tau la mua aila o whionga le te tai o le tuangai. Whanonoa, wa foi o le sa tu le foi o le tunu le nei fia tau sanga. Ai o se whātai ta inga e pasi ai le avanoa mo au ngā tupulanga o le loba o le tunu. E tau ave Samoa mo le lumana. Ui o lea, ua le o lea. Manatu lea, o la tātou woloa i le aunga o aute. Ma le wha moe o tātou o le maota whai tu la fono. Ale atunu. Tātou te whai ai tu la fono e puipuia le mamalu o Samoa. Whatai le ma se leo la o whionga. Ia inga ma la tau tama o la tau ainga. Leo ngosonga tu mo mapule i tu au ma la tau ainga le tai ma le vaa o fonti. Ha whai wa salauta ia tonu pea tai. Ai aua ne manatu mama lo mato wala wina no fo inga nei. E le ai se si tata tu. Ma so ona fai se upu o le tapua i le tunu. O le awa inga le la tatou whaia mo le lumanai o Samoa. Tupulanga whai mai o le tunu. E ta tau o na tatou mata i tū le lei. Tatou o taita i e latu ai whata i inga le lei. Ma tūlanga uma o le tatou lumanai manuia. Taile se leo la o whionga le whongtalai. E wha uma atu la o tau talanga le nei. I le taimi o te tūla i e wha uma le fina ngalo le malo. Pea maea fontanga o le tatou fontanga le nei. Lo wha mai le tua pur te tele. Wha moenga ma la vasina o le nei aso. Tau lumanga fo e tūla fono ma mea uma o tatou tana no ai. Ia mai le fina ngalo le tua e pale pale e o tatou langona. Ai sili ai. Le wha marulu ma le wha palpale i le fina ngalo Samoa o lo tapu e mai e meise lau whainga runga totofi e le tua so i fua mai manuia le tato fono. Alo whaftai sau no ia sai tūlai melo whionga i le sui panmia o lo mai tau atu o lo tūrea melo whionga Whaftai au whionga le whongtalai ia atunu leua fonga le mauta sau noanga mātango fie le whionga le teitai o le malo o le whionga le li Palemene le tu lai le nganga e tumu le whaloalo o whionga le whongtalai ma tu le lafu nei e whatatea i le laulaua fono le sau noanga whamin sta le whionga le li Palemene e peon forsil nei la nganga e tumu whaloalo. Ia o whatuina le lafo whaluaina le whionga minsta o tupe ma le minsta o talonga e whapea foi ma le minsta o whatuanga. Tau whionga le whongtalai. O tule atu whalua le lafo. Ma le whaopopo ina i tala noi le whono le nei. Ia le saunanga a le whionga le Palemene. Ma lielo finangalo. Le tua ia. Ma lielo finangalo no le vaenga o le saunoanga le Palemene le mwhainu whaisi whela wholo inga tusa tula fontu mau. Ma lielo finangalo tātou te uia le vaenga lea. O le le. O le au tala noa i whafo. Ia. E mata upo mai le mawhai o le matu tala noa i te tonu. Ia, ma lielo finangalo tula fontu mau leo utaua atua ia te oe le mwhaina whaisi whela wholo inga e saunoanga whamin star le whionga le li Palemene. A leo whatuina le lafo ma o whaluaina foi le lafo. La tua tu sili mo le lafo
o e ufinangalo ia i le lafo fatuina mo le faatateina o le saunoaga faaminista le fioga le alii palemia le laulau afono saunoa ma le ioe au ese leleai ma ua manu malo le ioe galuega o le aso tau le malo faitauga tulafono taufaofi tulafono taufaofi o teuteuga o aiaiga eseese avesea o tusaunoaga o lafoga mo kampani faavao malo lua afe 25 i lona faitauga muamua o te tapala o fioga le minista o tupe mo lau saunoaga Whaftai lau fionga le fonga fitalai. Lau fionga le fonga fitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaau fio te unga o aiainga ese. Ave esea tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo lua o lua 5 i lona whaitaunga mua. Whaalua le fionga sui Palemene le minista o talonga ma anga fiafianga e whapea foi le minista o whamasnonga ma le minista o whatoanga. O le fisiri po le a whamania le whaitaunga le lafo lona whaitaunga muamua o e finangaro eisa uno malioe au ese le ai o manu malo le ioi Tulafono te tau tulafono ese ne ia vese ai whainga whakatoa tau la fonga tui nātu company whaama malo restalaina le pūlenga o tupe whaama malo Samoa ma mōmta upe fsota ia e whatatau i le vese o Samoa mai le lisi e le Uni Europa lea e au whia tunu e le langolango ina mta upe tau la fonga lafo mo le whatati e so tu lafo tu mau ta palo fionga Palemene mo le lafo lau whianga le whangwhtalai o te whātū le lafo. E nei e whātati ese tu la whono tu mau se lau maritasi. Manawa no ai le whaitaunga whaalua le tu la whono tau whaofi te teunga inga ese. Abe se ai tu saunoanga o la whonga mo kampani whaabao malo lua whelusu 5 e pei o na whaitau mua i le tai ale nei. Whalua le fionga i le sui Palemene, minsta o talonga whapea foi minsta o whamasnonga. O la whamaunia le lafo e finangalo eisa ono marioe, au ese le ai ua manu malole. Ua whamaunia le lafo ma le asanga ia tuloa mo le whaitaunga whalua o le tulafono tau whaofi e peo na whaitauina mua i le tai au nei. Tulafono tau whaofi o teuteuga ia inga ese avesea o tu saunoanga o la fonga mo le kampani whaava malo lua fe 25 whaitaunga whalua o tāpala o whionga le minsta o tupe. Lawa fionga i le fonga fitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaau fio teunga o aiainga ese. Avesea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaabao malo lua o lua 5 i lona whaitaunga whaalua ma o te fia tautala whaamalama i ai. Whalua le fionga i sui Palemene e whapea foi le fionga le minsta o talonga maranga o le fia ma le minsta whamasnonga. O te tāpalo o fionga le minsta o tupe mo lau saunoanga whaamamalama. Whaftai lawa fionga i le fonga fitalai. E ia ma papa ao le paia whaatawha o le maota. O le fono whaitu la fono o Samoa. Le fio lawa fionga i le fonga fitalai. Lawa fionga i le Palemene. Le sui Palemene ma minista o kapeneta. Ai mai se po i sau whainga o minista langolango. Le fio lawa fionga taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Palemene o Samoa. Whapea le tapua inga Samoa. O le vi inga ma le whaftai le atua, ua momoli mai lo o tau soifua ma so mātou wola i le nei asu.
malo le soifua ma le langi e mama. O le ala le tūla i le nei tae au, e fola si atu le tūla fono tau whaaufi, wa taatia nei le maota. Le tūla fono tau whaaufi o teunga ese, e winga i le ave esea o aiainga, o le titongi ina o la fonga, a kampani whaabao malo, a le sifa lua olua lima. O le aunga ma le whaamoe au tu o le nei tūla fono tau whaaufi, o le ave esea lea o le ingoa o Samoa, mai le lisi uliuli a le Unia Europa, po le European Union Blacklist. E le nāma le laina, ua walu nei tausanga, o iai Samoa i le nei lisi uliuli. Ma le tūla fono o tatia nei luma o le maota, le taunu unga o ngā luenga, sa whātino mai tausanga o tuanai, talu o na lisi ina Samoa ia Tesema i le tausanga lua o tasifitu. O mafua anga tonu o le iai o Samoa i le lisi uliuli, a le Unia Europa, ona o lana nofuanga o te ngā tupe whaabao malo, po le pūlenga o tupe whaabao malo, le sifa. O manatu o le Unia Europa, nā fuai o na lisina Samoa, ona o lo iai vaenga o lo whaapito rai whaamanianga tau la fonga, o lo o maua e kampani whaabao malo, o lo o le stala i le sifa, mai pisinisi o lo whakoina i te tonu lava o Samoa. A o le iau tala ina atu vaenga o le nei tū la fono, e mua o na whaailoa ngā luenga mai aea, sa whaatino, wa tau nuu iai le tū la fono tau whaofi, wa folasia atu nei. E lei whai ngōwhia le ngā luenga, na whea ngai ma le komiti ngā lulue filifilia, sa taitaina le pūlenga o tupe whaavao malo po le sifa, whatasi ai ma le mata ngā luenga le vai whafo, le mata ngā luenga o tupe maua, le ofisa le lo yesili, ma le mata ngā luenga o pisinisi a la manuia maleipa, ma le mata ngā luenga o tupe. E tele whatala noanga sa whaia ma kampani tau si mā vaenga, o loo au maia kampani whaavao malo i tutono Samoa i le nei mata upu. Sa whaia po isu enga wa afianga o le ave esea mai le lisi uliuli i le whaawa wina o le sifa. Ai le ngata i lea, po a whaatinonga sa whaia isi atunu, o loo foina nei tu a inga pisinisi, ua mawhai ai o na whaamalieina le ave esea mai le lisi a le EU. Sa tapa fo il so soani o to mai whaapitoa i nei tu a inga pisinisi whaavao malo. Ai mai se ai fo il tato sota i atu le Unia Europa, i suinga ua fuafuaina e Samoa, e tali atu ai i anata i ala, o loo mafuai o na lisi ina Samoa. E lua lava ainga sa tau mwhai ai komiti ngā lulue, a wale ave sea ma le lisi. Le tūla fono le nei e ave sea ai ai inga, o le titongi ina o la fonga. O kampani whaavao malo le sifa. Ma le vaenga lua, le tūla fono, e whaaulu whale ai ni tū, e sui ai nei ai inga, o le a ave sea. Ma le nau ta inga, a tātou tali atu le Unia Europa, ai o le taimi fo i lea ia whaawa wina le sifa, o se tasi o poutu, o ala ngā oa o lo soso ani tele, i le tamao ai ngā lau tele o le tātou watunu. O le a o tau tala i le nei tū la fono tau whaofi, po le vaenga mua. Ai o se taimi o iluma, whaaulu whale mai le vaenga lua o le nei ngā luenga, mo le ilo ina i le mamano o le maota. Vaenga mua. O le tū la fono tau whaofi, o te unga ese a le sifa, ina ia ave esea le aiainga o le tongina o la fonga kampani whaavao malo olua lima i whaapea. Mua, ia ave ese vaenga mo le tongina o ni la fonga. Lona lua, ia whaatulanga tutusa kampani a le sifa, ma la fonga tutongi a pisinisi a le atunu. Male lona tolu, ia whaaulu whale nei suinga, ina ia a mata whaamaluina ia Januari lua olua valu. O le nei tūla fono tau whaofi, o le ama whai ai o na whaamalie mana onga le Unia Europa,
Mama whaiai o nā be sea Samoa mai le lisi uliuli i le tausaga e lua ono. O le fesili, ai se ai te tau ai o na tātou ngai o i le taimi le nei. E whaalua o na iloilo le lisi a le EU i tutono o le tausaga. O le masina o Februari ma o ke topa. Ina ia mawhai o na avesea Samoa ma le lisi a le EU. Ai le i mai a le tausaga e lua ono. E te tau na pasia le nei tū la fono tau whaofi. Whao atu kopi o nei tū la fono wa pasia i le Unia Europa. I le o ngā tutono lua ono. Ma whailo atu se vai ngā tele o whaatino mo le tātou pai ngā la fonga wha territory. O le mea tā ua e ao na sila fia le maota. E le titi le sao o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa po le sifa i le atunuu. Ma o le ala fo i lea o le tātou tali manino, ma whina watu i le Unia Europa, e le o iai se fuafuanga Samoa, e tāpunia lona no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. A fio ngai, le tūla fono tau whaofi, wa tātia ilu mā mea, e lena o se tūla fono e whaafoia i ngā luenga le sifa. O lo iai ni a la fua mo le puipuinga o le tātou no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. Mai tāua tele le ave iai o le tātou lango. E malu pui ai se pou mautu o le tamau ainga, ua au tau sanga o tau watina e mai. Ia toi whaafo i le tūlanga tau leleia o Samoa, ma whaamau sali le talitonuina o Samoa o se atu nuu whaatuatuaina, ma peso o tai atu i paanga tau pe whaatawa inga o te unga tupe le lalangi. A wawa a fianga o le tūma wai o Samoa i le lisi uliuli, Elena o le sifa o loo afiai. Peitai o loo afiai le lautele o le atunuu. Ai sili i lea o loo tau le angaina i le ingosi o tātou atunuu pele o Samoa. Tātou te wha melo i ai. Talo sangaina i ma le anganga wha aloalo o tō wafionga i sui malu. Ia langolango ina tū la fono tau whaofi o teu teunga ese tū la fono o sifa. Ia mawhai o na whaatala noa ina, ma ia mawhai ai o na ave sea le ingoa Samoa, mai le lisi uliuli a le Unia Europa. Whaaftai la wafionga i le fonga le mota, mo lo ua vanoa. Ua whamalo whaaftai la wafionga minsta o tupe mo le saunoanga malama sanga whamarino ai tu tā ua mao ngā ese tu la fono tau whaofi nei. E le manatu ua maua fo se maninonga le pa ia o le Palemene, ai mai se ai foi, sa usi whaafonga sui mamalu i le sanga manino. Ale ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa na nafi le tātou pre-sittings. Mālo saunoa. Ia o le avanor nei mo se sui mamalu e fia saunoa le tātou tūla fono tau whaofi. Lo fiona mo telai. Ia o lea ua mai tau atu leo tūlai mai le sui o whaasale le anga numere tonu, ia tūlai mai e saunoa tu sol tūla fono tau whaofi. Whātai tele lau fionga le whangtalai mo lo wanoa. A le tu atu whamatanga tu la fono e hafoi le vinga le tua. Tato le malnei tai a fau. Mana ya foi le fe au le. Tai tai whauninga nei tai au. I ala upumoni maleola. Hape nao na limite tai nei tato ngalwenga. Tai foi wa tatu felua i malawa fionga ili i Palemene. Ha foi sielo malosi. Tatu toi mafuta ili nei Fonotaga. Ha foi atu ni pa ia malo kapineta. Ni sano lango. Fiolo fionga tai le tuangai. Sui tai. Se foi lo fionga sa papito. E mette le malu oli. Sui malu Palemene. Tu na tsu amatalanga nga ya tu le tu la fono e fion pata automai. O me moni e sa fai foi nai su nga lai ti ma ya tu il ta wa tele. O le tautua ale sifa il tatu atunu. Tele lo na nga
Pe te ane ina ua whaata oto mai le tūlanga lea ua blacklist type ua au fia i tātou le lisi uliuli nei. O te loe te le sona fianga mo si o tātou atunu. O moia tuai whaatai tele le malo tūlanga wa iai le whaata oto mai au tūlafono le nei. O ne pei fui o na tā ua le whonasanga manino le whionga mai tai minsta. O lo iai no na fianga lau tele. E le ngata e i la tolo fi fai paanga mai Samoa. E mai se fo i tūlanga i tātou banks. E mai se fo insurance. E mai se le tūlanga nei wai e su i la tau wai Samoa. E tasi ale wa ai i la tau o Samoa lo i ai lalo o le lisi uliuli. O le mafuanga na e le fia fai paanga mai ai mo tātou. Paule fesili fa mon mole la ofionga te mai tai minsta. O leo mai tau atu. O leo atu ina mai le vaenga leo le tulafono. O le faa fesili o le maue lau saunuanga. E lua vaenga i o lo iai. O lo iai le fufuanga le malo e ta pena mai le tatu territorial tax. Pio lau saunuanga le tai aone nei. E faa pena o na sui iai. E na ia mauti noa. E wha wau wha manuianga lo mo mai tatu sifa. Ia, o le tua lalo lo nei sui. Pe a pe mane pe na mai fatasi tu la fono i e lua. Wa o le nama le laina. A pasi tu la fono lea o lo fata oto mai le so. O inga lato e foi. E lo ilo le vaenga lea, lisi vaenga lea tu la fono. Hape nana wha ioi mai, wha ngai ioi mai matanga ruinga tupe maua. A iai se vanoi mai whatasi ai, ia ona mata ngofie la ia lea, ia whai ngofie ona mei luma e vaenga lea, ma ave e se ina ai le tatu atu nuu, mai lalo lisi uliuli. O lisi fo i whaafsile tui natu, pe ai se a ua mafuai, ona tu atu lua olo vatu, o le alo o tātou ngāra lua ia pāsia le tulafono nei tausanga le nei. O le asi whina ngāro le malo, whaauwhi mai tonu mai tātou territorial tax. Pa le amotu atu e lo olo valu ele vai whai. Iwa penao na vave, ave ese ai Samoa, mai le tātou blacklist e pei ona iai. Mana elfo sana maninoa, ale tamai te pule o le tātou sifa i le asua nafi. Lea sa ta ua isi atu nuu ia o lo hapenao na benefiti mai. Ma o hapenao sa blacklist, a lea ua ese le state of blacklist. O le fisili lea iai i fufuanga aruan mamao. Pe on ta ua le atu nuu lea. Il teimine ia Samoa o lana income tax. E lua suma le 50%. O le tele o isi atu nuu ia o la whapenao na whaamanuia iai, ma ave iai ia partnershipa a tunu ia mai whawhai, mai se lawe tono Asia. E lua supa sene le to income tax leo lo iai. Ia po ese fufuanga al tatu malo whapenao na match. O ala wingo le whamatalanga, e tau na competitive tatu incentives. Ina ia mawhai iai, una whaawa winga tatu whainga paanga. Ia mare vaenga lea mai whafu. Ia o nei tua lalo na o whionga le whongtalai tu nā tu lungo le mai tai minsta. Ai mata ngofie ma le leile vaenga leo le tulafono. Ia whapena ona ave ese i Samoa mai le blacklist. O le fwoi mai tau watu. Fosanga la o whionga. Tesema lu o tasi fitu. Valu tau sanga. O iei Samoa le blacklist. Ai lua afe ma le lima lena a mata le tatu sifa. Pe ai se a ua fatu a blacklist e tātou le luotas fitu. Waringa le sa whai mai a tātou ngaruenga mai lewa time a le aftu a blacklist tātou le luotas fitu. Pe ese mafu anga o mafu ai ona toe oso wha o ngā tonu mai le iu. Ia e petangtanga e rao whionga. Peni whainga whae tu au. Whainga whae ronga lanu ia vaenga. E pe on tau maa tu sa unuanga te mai tai pula nafi. E pe on mea whainga le wai mai roma nuia Samoa i le vaenga. Oso mai ro wha lave mai. Ia ave ese tatu incentive lea. Ia e manu malo la tu te tupe. Ai
ila mai tau atu mana ia tele tu la fono tu ina mai o na tainga ave ese sa mo mai le blacklist ia warfa nga solonga mai le telo manuia o lo mo mai tatu sifa pion tau wanafi ele ai se fa la tonga tau talonga ele o manuia inga wenga le tatu sifa e mai lang ina no ni sui mai nga fa la fa tailo fa talai moro no a rosa no ro fio mar sui malu fa sale anga ton ia talu ai o tatu tau nu mai fo tatu malu longa masane taiao me leo te fasi silatu la fata tia ese nga luenga masani mot ola na malu longa masani o taiao